Oh, jadi surat damam, kan? Indak, damam suano. Damam suano. Surat damam, Bang. Indak, damam, damam. Kini ko, pitih tutang tu harus dapek ni mah, dek Bang Aji ko mah. Dianggi ati mintak jantuang, dianggi jantuang mintak ciduang lo yo mah. Bang. Oh. Eh, Mang. Eh. Apa, Bang? Oh, baiklah, ya, Bang lah. Ka mano? Awak ka rumah Bang Haji ni. Apo bilang? Minta utang. Utang apo ko? Patang, Bang Haji tu nyo pinjam pitih abang utang. Bogo. Satu nyo pinjam. Keceknyo 3 hari nyo. Ah, tu. Kini lah 5 hari ya, pitih tu ado nyo antan abang lah paralu pitih kini ya. Lah, rumah Bang Haji awak lah. Kini. Yo. Lah, lah, apo lah. Baru ni yo ka minta utang lah rumah Bang Haji tu mah. Minta utang apo lo? Ado lo jo utang, samang tu. Lai, 300. 300? Yo. Kato Bang Haji, utang tu ka nyo bayia saminggu. Kini, alah 3 minggu alun ado nyo bayia lai. Tu lo. Lo, apo tu kuma lai? Nah. Nah. Ah, kana, Gong? Sampai ambiak ladiang. Minta apo ladiang? Tumbai abang tu. Indak leh, indak leh, indak leh. Aku mau masuak ke taksi awak ko. Tapi indak doh. Indak leh, indak leh. Ayolah. Ha. Ambiak ladiang lah. Pokok utang tu harus dapek kini mah. Ka mambali susu jo lado. Jadi. Lah leh, yo, pai rumah leh. Yo. Kalau nak nyo bayia mah den cacang kapalo di rumah tu. Ayolah, yo, pai leh. Ko nak bisa diapon oro, dian oro. Hah, sia tu? Asep, Mandaro, samo Agung. Manga kamari, yo? Oh, pasti minta utang. Kabur lah. Pokok kini pitih tu harus dapek. Yo, den itu pulo, pokok pitih tu harus dapek doh. Ha, yo, dapek lah. Bang Haji. Eh. Oh, Bang Haji. Baa caro, eh. Asep jo Agung kamari tu utang ah. Assalamualaikum, Bang Haji. Bang Haji. Assalamualaikum. Bang Haji. Assalamualaikum, Bang Haji. Bang Haji. Waalaikumsalam. Masuaklah. Kenapa, Bang Haji? Oh, Asep, Mandaro. Oh, Agung. Ah, kenapa, Bang Haji? Damam, ah. Kalau apo hari damam, wah? 2 hari satangah jam. 2 hari satangah jam? Iyo. Kenapa tak pura-pura damam ko? Ndak, malu Agung pura-pura damam. Nampak kami ka siko pura-pura damam. Ndak. Damam malah 2 hari satangah jam, Bang, damam. 2 hari satangah jam? Iyo. Tolong Abang duduak, ah. Jadi, Asep Mandaro samo Agung ado paralu a kamari? Rencana awak, apo, Bang, mintak utang. Mintak utang. Utang nan kapatang dicak Bang tu, Bang, ka Bang bayia kini, cak Bang. Yo. Dek lantaran Abang sakik biko, kami lah sagan doh. Oh, itu. Tu, jago-jagolah kesehatan Abang tu. Iyo. Alah minum ubek. Alah. Yo, kalau badan abang sehat ko, utang tu pasti abang bayia. Yo, utang tu besok-besoknyo bisa lah. Tapi sehatkanlah badan abang tu. Kuranganlah aktivitas abang dulu. Iyo. Minum ubek tadi. Itu kami kalua lu. Oh, ka baliak lah, nak minum lo. Ndak, kami kalua lo, kami ado paralu lo. Yo, kopi ndak bagulo ni ado dalam tu. Kopi ndak bagulo? Yo, minum lo. Paik mah. Iyo, namo kopi tu paik. Iyo, nah, kami pulang lo, Bang, ah. Oh, baliak jadi. Yo. Yo, hati-hati di jalan. Bang. Makasih yo. Yo. Besok abang lunasi utang. No, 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 no. Yes. Alhamdulillah. Ndak jadi utang ditagih doh. Yes. Asik. Hihi. Asik. Hihi. Asik. Pulang caliak Bang Haji ni, Mat. Iyo. Ndak tega Bang Haji mintak utang tu, doh. Iyo. Nyo sakik itu lah. HP den dah, Ro. Ha, mano HP? HP den? Ha, jepit lu. Asik, asik, ndak bayar utang, asik. Asik. Oh, jadi apo, pura-pura damam, ah? Indak dong, subhanallah. Pura-pura damam, ah? Damam, subhanallah. Pura-pura damam, ah? Indak damam. Daro. Oh, Bang Ajay pura-pura damam. Apo? Pura-pura damam? Bang Ajay, cepat, cepat. No, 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 no.